Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, meˬ ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na sheˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 3 te leh 8 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 3 te leh 8 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ g'a taˍ ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Keˍhpaˆ htaꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ kaꞈ maw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ tiˉ awˬ viˉ awˬ nyi 500 g'aˇ hpaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ awˬ ve teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ suh peuˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Yaˍkoˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ maw piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ paw la ve yaˇ ehˉ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh teˇ pawˆ yawˇ awˬ to ngaˬ htaꞈ htawˇ maw laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kaꞈ maw laˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw piˇ ve chaw ceh tiˉ g'a mawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ htaꞈ kaꞈ maw laˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, hehˉ puiˉ hk'aw teˇ maˬ htaꞈ aˬ miˍ zuhˆ toꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve faˆ shaweh ehˉ awˬ paˍ awˬ ma nyiˇ hkeh chi awˬ g'uiˇ hpaw laˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ma k'o teˇ hkeh chi iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ hk'aw ce loꞈ-e sheˍ leh, iˉ kaˆ k'a pehˍ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˍ chi hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ ca maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw yawˇ te g'a ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, iˉ kaˆ hk'aw g'uiˇ loꞈ-a mehˍ tu tiˇ nehˇ-a k'awꞈ tawˆ la k'awꞈ hpeˇ baˬ. Iˉ kaˆ hk'aw g'uiˇ loꞈ-a mehˍ tu tiˇ nehˇ-a teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la k'awꞈ hpeˇ baˬ. Aˬ htoꞈ ma te ve le nawˬ? Ngaˬ miˇ ma iˉ kaˆ k'a suh-a ve iˉ kaˆ chi fiˍ piˇ te ve ceˇ, mehˍ tu tiˇ nehˇ tiˇ nehˇ leh awˬ jawˇ tawˆ la leh hpeˇ baˬ chehˇ ve. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ chi aꞈ poˍ piˇ gaˇ leh, iˉ kaˆ k'a suh-a ve faˆ shaweh ehˉ chi, ma ehˉ chi, iˉ kaˆ hk'aw ve neˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ geh pyawˬ chehˇ ve awˬ ha htaꞈ maw piˇ-a ve ceˇ. Nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, yawˇ miˇ ma meh ngaˬ k'o yawˇ tawˆ la piˇ dawˇ leh, iˉ kaˆ fiˍ tuˬ te chehˇ ve yawˇ k'o mawˇ awˬ hpawˇ awˬ suhˉ geh pyawˬ chehˇ-aw law k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, faˆ shaweh paˍ ehˉ chi k'awꞈ beuꞈ jaˇ leh teˇ pawˆ pehˬ shaˉ lo k'awꞈ k'ai leh shehˇ shiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ gaˆ keu ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ biˇ leh shehˇ shiˍ teuˇ pehˍ piˇ tehꞈ dawˇ leh chi hk'e te ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ yehˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mawˬ-a ve awˬ ceuˬ aꞈ pa taw ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te-a kaꞈ, mawˬ-a laˇ k'o teˇ ceuˬ pa k'ai ve, iˉ kaˆ k'a pehˍ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ coˇ caˇ chehˇ ve yawˇ awˬ nyi ma hk'aw hk'e ceh tiˉ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ maw piˇ-a ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ k'awꞈ maw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, maˇ heˆ-oˬ law k'oˆ leh teˇ pawˆ taˇ heꞈ chi teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh hk'a g'aꞈ toˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, g'aꞈ piˇ juˬ-a ve hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ oˉ k'oˍ chi maˇ gaˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a, teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ pyawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e te hpehꞈ chehˇ-a ve yoˬ le. Chi hk'e te hpehꞈ chehˇ-a ve chi ve htaꞈ chi hk'e maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ taˇ hk'e le awˬ to leh te leh, awˬ to te toˇ htaˇ hk'e le maˇ te, maˇ k'awꞈ te toˇ yawˇ teꞈ tu la htaˇ, yawˇ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yawˇ awˬ to maw piˇ ve yoˬ. Laˇ awˬ hkawˇ maw piˇ ve k'o, konˍ hteˍ pyaˆ ve, maˇ maw laˇ k'o maˇ mawˬ hk'aˬ ma nyi kaꞈ, maw-a laˇ htaˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ tcuh. Paw hkuˇ kaꞈ maˇ mawˬ tcuh, Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ maˇ mawˬ tcuh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ tcuh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, teꞈ tu la teˇ shawˉ tuˬ g'a mawˬ-a leh ka keh peuˬ ve, cheˇ k'ai ve chaw suh hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw ve g'a mawˬ ve. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a shu teˇ hpaˍ g'a mawˬ le. G'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maw piˇ ve le. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Keˍhpaˇ htaꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ kaꞈ maw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ tiˉ awˬ viˉ awˬ nyi 500 g'aˇ hpaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ oˬ ve teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ suh peuˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ maw piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ paw la ve yaˇ ehˉ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh teˇ pawˆ yawˇ awˬ to htawˇ maw laˇ ve yoˬ. Chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a mawˬ-a-oˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve chi teˇ hpaˍ chi, teˇ maˬ leh teˇ maˬ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ peu daꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ve htaꞈ yawˇ chi chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ leh maw piˇ ve le. A shu awˉ lawˉ peu g'a mawˬ ve le k'oˆ ve le, a shu awˬ leh meuˇ mawˬ taˍ ve le k'oˆ ve, awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw chi a shu law le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 11 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Maˍriˆ, Maˍgaˍdaˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Maˍriˆ peh jaˇ. Chi pa taw chehˇ kuiˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve le. Maˍgaˍdaˍlaˆ hpawˇ lo chehˇ ve Maˍriˆ tehꞈ g'a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve Maˍriˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co e pa vaiˉ lo liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma meh le, caꞈ uiˍ maˇ laˇ k'o, caꞈ uiˍ, awˬ pa htaꞈ ma meh le, caꞈ co k'o caꞈ uiˍ co, awˬ pa caꞈ heh k'o caꞈ uiˍ heh le. Awˬ pa ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh caꞈ uiˍ ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ k'awꞈ keu piˇ a ve hk'e le. Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˉ lawˉ peu g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ kaꞈ cawˬ sheˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu maˇ maw piˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi. Aˬ htoꞈ ma pa taw Maˍriˆ htaꞈ awˉ lawˉ peu ca maw piˇ ve le. Maˍriˆ k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a caˆ-ehˍ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ suhˍ hkeh geh ve daꞈ la ve kaꞈ yawˇ yoˬ k'oˆ ve, naˍ manˇ hawˉ k'oˆ k'awꞈ dawˆ pfuhˍ piˇ ve kaꞈ yawˇ yoˬ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw venˇbaˆ ponˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh te toˇ taˍ leh te caˍ te taw kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ tehꞈ cuˇ jaˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ maˇ chehˇ-oˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ g'uiˬ hpaw-e poˬ. Yoˇhanˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o ca chehˇ ve a shuˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shu maˇ shiˍ ve pa taw yawˇ maˇ heˆ ve hk'e le te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hkuiˉ puiˍ lo hk'a gaˬ yawˇ gaˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ shawˉ, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Aˉ nyi awˬ ngaˬ hui awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi Saturday สนิท neˇ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw ve shinˉ nyi hpehꞈ pa taw, shinˉ nyi gaˬ-e yoˬ te leh ponˬ laˬ ve, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ suh ve teˇ pawˆ teˇ haˆ g'a tuˬ ve pa taw, naˍ manˇ hawˉ teˇ g'uiˬ hk'a leh maˇ g'a jawˆ pfuhˍ piˇ ve, hk'a leh maˇ g'a hpa, hk'a leh maˇ g'a hawˉ htiˆ piˇ ve, chaw suh k'o teˇ g'aˇ te cawˇ ve hk'a biˇ maˇ g'a te piˇ-a ve pa taw, nyi hk'aˇ maˇ suh, shinˉ nyi hkanˍ laˇ ve pa taw, shinˉ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ kaꞈ, chaw tuˍ hpfuh teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ hk'a leh k'awꞈ gu te piˇ tuˬ k'ai taˍ ve yoˬ, Maˍriˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, haˉ pui shiˍ lonˉ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ baˬ laˇ ve, awˬ hk'aw ca k'awꞈ k'ehˉ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a suhˆ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ keu-a ve maˇ mawˬ. Hawˬ kaˆ muiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chaw teˇ g'aˇ hkawˇ g'a kaˇ leh, Ngaˬ ve saˍ laꞈ htaꞈ hk'awꞈ teh laˇ le. Ngaˬ yawˇ htaꞈ gu piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Maˍriˆ-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ-a htaˇ, hpfuhˆ nyi-a leh Yeˍsuˆ law ceˇ, Raˍbuˆniˆ, ngaˬ ve Saˍ laꞈ-oˬ tehꞈ kuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htawˇ-a teˇ htaˇ ngaˬ taˇ htawˇ sheˍ, ngaˬ Awˬ pa geh maˇ g'a k'oꞈ-e sheˍ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Maˍriˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˇ maw piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ ve teˇ kaˬ le le yawˇ mui na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ kuiˬ teˇ kaˬ le yawˇ k'ai leh te caˍ te taw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka paˇ lo hk'a gaˬ yawˇ chehˇ taˍ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ teh ve yawˇ ve Saˍ laꞈ, yawˇ ve Jawˇmawˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ, yuˬ cawˇ mvuh yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ awˬ suhˉ nyi ma k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to maw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve chaw chi a shu law le. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ laˇ k'o, awˉ lawˉ peuˇ awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ teh ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ teh-a sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve chaw htaꞈ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh piˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ leh meuˇ teh k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ hk'a htaˆ kaꞈ uˇ shaˇ peˇ naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'a taˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ g'a te-oˬ, G'uiˬsha geh awˉ lawˉ peuˇ bon g'a lawˬ, G'uiˬsha awˉ lawˉ peuˇ g'a hto piˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ teh ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ g'a nga jaˇ ve, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ hkawˇ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ maw piˇ ve lehˬ, Yaꞈ sheh 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ Keˍhpaˆ htaꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ kaꞈ maw piˇ ve yoˬ ceˇ. Keˍhpaˆ htaꞈ maw piˇ ve, Keˍhpaˆ k'oˆ ve chaw Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Peˍtruˆ lehˬ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ a shaꞈ mawˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ ve nyi ma lehˬ aˬ htoꞈ ma ce မျိုးချစ်စိတ် ပြင်းထန် jaˇ ve, ဂုဏ်တန်မှုစိတ်ဓာတ် ပြင်းထန် jaˇ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Roˉmaꞈ chaw awˬ ceˬ te ve chaw hk'aˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, nyi ma tu jaˇ ve, nyi ma vaiˇ jaˇ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ a k'o awˬ to kaꞈ gaˬ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ca hpeh la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ ve vuiˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ naˍ paw chaw cheˆ paˍ kaꞈ Peˍtruˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hteˇ teˇ oˇ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a le. Nyi ma vaiˇ jaˇ ve shu yawˇ a ciˉ baˬ tuˬ k'oˆ k'o nawˬ hk'e maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve, peuˇ nyi ma tu jaˇ ve, nyi ma vaiˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ puiˉ g'aˇ hpu maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ a shu hpeh htaˇ hpeh ve yawˇ awˬ hk'aw leh maˇ heˆ ve hk'e le, yawˇ hpehꞈ ve naˉ awˬ hoꞈ ha k'awꞈ pa leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve chaw oˇ Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ciˍ yanˍ ve, shu fawˉ mehˍ ve, shu cehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ k'ai ve, oˇ kaˬ lo shu yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve, Nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve Gaˍliˍlehˇ chaw yoˬ, maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Hk'e taˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'aˆ hpu bvuhˬ ha laˇ ve pa taw yawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ baˬ lo g'uiˇ tawˆ leh kuˬ hawˬ ve ceˇ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ hawˬ ha laˇ ve yoˬ k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, yaˇ ehˉ vaꞈ guˬ te leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Peuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hkoˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo laˬ hkehˇ ce hkoˇ ve hk'e le meuˇ cehˬ k'ai ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, shehˆ hk'awꞈ shehˆ ba g'aꞈ yuˬ to-a ve, shehˆ hk'awꞈ shehˆ ba dawˇ law haˉ taˍ ve, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ-a tuˬ ve htaꞈ taˍ leh yawˇ k'awꞈ chiˇ baˬ leh k'awꞈ te piˇ-a htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw lo a ciˉ kaꞈ hkanˍ yuˬ maˇ g'a ve, nyi ma hk'aw chi hk'e ceh ceh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ yawˇ maw piˇ ve chaw, Peˍtruˆ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, maw piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ k'oˆ hk'e, chaw yaˇ awˬ k'o yaꞈ puiˉ ve, yaw yaꞈ puiˉ ve, te yaꞈ puiˉ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˇ k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw htaꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw g'a mawˬ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 13 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ a laˬ hk'e Hiˉlaˆ hk'e vuiˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chaw nyiˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ ca k'awꞈ pawehˇ ve, Nawˬ huˉ nehˬ meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ chehˇ le k'oˆ ma k'oˆ ve, paw htawˇ chi ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn aˬ maˇ shiˍ ve nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ ve chaw daꞈ chaw kehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ cawehˬ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ teˇ venˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, hkehˉ chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ ve, nawˬ ceh maˇ shiˍ ve k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ dawˇ taˍ ve, yawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ g'aꞈ yuˬ taˍ ve, ngaˬ hui Roˉmaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ponˬ laˇ tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ shu laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aꞈ k'ai taˍ ve chi teˇ g'aˇ chaw a shu le k'o, Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve, awˬ liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ taˍ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ teꞈ tu la ve, awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn yawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve hk'e chi nyiˇ g'aˇ maˇ na g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ la-oˬ leh, yawˇ k'awꞈ caˉ chi teˇ g'aˇ yaꞈ k'awꞈ k'ai te taˇ k'ai sheˍ, ngaˬ hui geh haˆ k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ leh, oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ gu teh-a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh-a leh pehˬ piˇ-a htaˇ, hto hto Yeˍsuˆ law, Yeˍsuˆ law tehꞈ k'oˆ-a leh, mehˉ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nehˬ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ce k'oˆ leh, dawˇ-e shehˆ k'oˆ daꞈ chehˇ ve g'a kaˇ ve Peˍtruˆ kaꞈ g'a mawˬ ce k'oˆ ve, ngaˬ huiˉ nehˬ kaꞈ mawˬ-a ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ nehˬ chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'e te maw laˇ ve k'awꞈ k'oˆ leh, chaw chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpu li pehˉ li hpehꞈ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh, hk'awꞈ g'a te tuˬ naˍ, htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e liˇ hpehꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon aˬ naˍ gaˆ tehꞈ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ maw piˇ leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e le yoˬ. Mvuhˇ yehˬ ma duhˍ-ehˍ mawˬ fe ciˇ nyi duhˍ-ehˍ te k'o hk'awꞈ nyi hk'awꞈ a mawˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ nyi peuˬ-a kaꞈ le, hk'awꞈ nyi hk'aˬ hk'e dawˇ peuˬ-a kaꞈ, dawˇ k'ai leh k'ai kuiˬ aˉ cawˬ, dawˇ law kuiˬ aˉ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a chiˇ nyi-a tuˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ mehˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ ve hk'e, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 36 te leh 43 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ maw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ taˍ hpeh yuˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ pehˉ hti pehˉ sha teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo hpaw-e ve, yaꞈ shawˉ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ laˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ tuꞈ hpfuh hk'aw maˇ moˍ k'oˆ-a laˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aꞈ ca daꞈ ve, hk'e te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ caˉ kuiˬ maˍ kuˆ ve awˬ e ve yehˬ mvuhˇ hpeꞈ teˇ htaꞈ lo hpoˆ chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yehˬ miˉ hoˆ-a ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn, yawˇ ve laꞈ sheh sho cuˇ dawˇ-a ve, yawˇ ve hkui sheh sho cuˇ htaꞈ-a ve, yawˇ ve nyi kuˇ haiˉ gehˇ juˇ-a ve kaꞈ maˍ piˇ ve hk'e le, awˬ ha ku chaw ha ku tiˉ dawˇ sheˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, yehˬ miˉ hoˆ-a ve kaꞈ loꞈ la ve pa taw, nawˬ hui geh caˇ tuˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ leh ngaˇ piˍ-a ve cawˬ leh, ngaˇ piˍ-a ve kaꞈ yuˬ leh k'awꞈ caˇ maˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpaw vaꞈ ve, hpaw vaꞈ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o leh nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te-o le. Kawˆ jaˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ tawˆ haˆ ve, shu shiˍ la ve kaꞈ hkiˉ ve, yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ dawˆ hoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi loꞈ-e leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ kuiˬ lo ngaˬ htawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 120 g'aˇ bawehˇ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpoˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo gaˬ leh Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi gaˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi ponˬ laˬ htaˇ k'o kawˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tiˉ pehˍ ve pa taw kawˆ chehˇ leh hpaw vaꞈ chehˇ ve chaw chi awˬ teˇ pawˆ baiˬ k'awꞈ tawˆ la leh, Peˍtruˆ hui Yoˇhanˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ hkui sheh luˬ a ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ la tcuh piˇ leh, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo bon k'awꞈ maˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, liꞈ ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo le, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ tiˉ awˬ viˉ awˬ nyi 500 g'aˇ hpaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, 500 g'aˇ hpaˇ htaꞈ maw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, bon lawˬ chehˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn bon maˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ lawn nawˬ hui bon taˇ maˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na jawˬ ve, ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a. Nawˬ hui chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ na cawˇ laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na cawˇ laˇ k'oˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, nawˉ htaˇ mvuhˇ naˉ neˬ k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve, teˇ naꞈ htaˇ k'o hpaw vaꞈ ve, jo a ve, jo viˉ te a ve, piˉ baˬ ve hk'a shuˍ jo suh te a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ k'awꞈ maw piˇ a htaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ la ve teˇ pawˆ zuhˆ ehˍ shaˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve, yawˇ awˬ pon k'o a shaꞈ tanˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maw piˇ leh, maw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ taꞈ iˉ maˇ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ teˇ k'oˆ maˍ lonˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve awˬ lawn deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ la ve chi, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ leuˉ leh k'awꞈ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw moˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ tuˬ awˬ pon taˇ bawˬ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ kuiˬ lo teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve, nawˉ htaˇ mvuhˇ, nawˉ htaˇ mvuhˇ k'oˆ ve, nawˉ caˉ mvuhˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw hpawnˬ hpoˆ kuiˬ lo ceh tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ a ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ a ve, chaw hk'a biˇ hpawnˬ hpoˆ kuiˬ k'o G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve, kanˇ paˆ g'a ve leh oˇ kaˬ lo leh poˆ hkuˇ a laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi bvuhˬ k'ai ve law. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ leh caˇ tuˬ ci leh Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la maˇ g'a. G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ chehˇ taˍ kuiˬ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ teꞈ la nawˇ la tuˬ k'o, bon yehˬ hk'aw lo pehˇ yehˇ nawꞈ ve hk'e le, bon yehˬ k'ai ve bon hkawˇ na ve henˇ yuˬ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve chi, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ tuˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon taˇ bawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a henˇ yuˬ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ paw la ve yaˇ ehˉ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, awˬ leh teˇ pawˆ yawˇ awˬ to ngaˬ htaꞈ htawˇ maw laˇ ve yoˬ. Ceh chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aw kaꞈ yawˇ maˇ paˇ ve a. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ te a ve yoˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, Hpaˍriˍsehˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maw piˇ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ a htaˇ taˍ leh, yawˇ nyi ma taˍ pa ve a taˍ leh, yawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ tanˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ maw piˇ ve le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ maw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu suhˉ chi ve cawˬ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve chaw loˍ ve pa taw, oˇ ve hpaˇ lehˬ a shu le. Ngaˬ ciˍ yanˍ chehˇ ve Sawˉluꞈ tehꞈ meh ve Pawˇluꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ awˬ to maw piˇ ve htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hto laˇ ve pa taw k'oˆ leh, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ha awˬ hk'aw maˇ k'oˆ mawˬ leh, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo laˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ hk'e ve htaꞈ tanˬ leh, le, India mvuhˇmiˬ lo kanˉ te ve saˍ laꞈ lonˉ Uriah Carey hui maˇ k'oˆ, le, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ lo te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo te ve saˍ laꞈ lonˉ Hudson Taylor hui maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw piˇ ve htaꞈ g'uˇ g'a hkanˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ le, awˬ g'awˇ ku hteh kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ g'uiˬ fiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ guiˬ k'uˉ ceh cawˬ-e kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, a shaꞈ taˇ leh kanˉ te taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maw piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ maw laˇ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ bon hkawˇ chi ve htaꞈ awˬ lonˉ ma tehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi leuˉ leh uiˍ la mvuh la k'ai ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maw laˇ k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ mehˆ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ bon maˇ ca lawˬ la k'oˆ leh Yeˍsuˆ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ haˍ kaꞈ sha kaꞈ mawˇ jeˬ teˇ geh pehˬ yehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha tcuh laˇ ve uiˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ kaꞈ maˍ tuˬ loˍ ve, chi pa taw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, coˇ ca nyi, coˇ ca nyi tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ nyi. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le le ha lehˬ chehˇ ve, teˇ nyi le yawˇ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ chaw oˇ taˇ ca nyi. Ngaˬ nyi tehꞈ k'oˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw k'aw jaw hk'oˆ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, chi teˇ shiˉ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, haˍ ve leh haiˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ laˬ taˉ leh, yaꞈ nyi lehˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, tcuh huˉ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ sheˆ ve luˬ ve shoˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo hk'a toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ a hk'e le maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ g'a tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ mawˬ ve nawˬ maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ teˇ law kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ tehꞈ ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˉ leh maˇ la tcuh laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ meh Yeˍsuˆ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Maˇ hteˇ maˇ cawˬ ngaˬ hui maˇ caˇ yawˇ htaꞈ keu ve hk'e le, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui htaˇ ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ